Fesoasoani lau tusi i le muamua Samuelu i le Iesoto. Iesoto i lona mataupu e 14. Ia, o se tala masani, se tala faigofie, ae o i ai se feau taua mo i tatou. Ia, o Isaraelu lava ia ma Mose ia ma Aikupito. Praise the Lord. O se tala foi ua tatou masani, ia e masani foi ona aoaoina e faiaoga i totonu i aoga Aso Sa. Atonu foi e aoaoina e matua i totonu o aiga i o latou fanau. O se tala malamalama. Praise the Lord. Faatalofa atu i lenei afiafi i le tatou Ekalesia, i le tatou matua faaleagaga. Faafetai ona o lo o maua pea le avanoa e tatou te mafuta ai pea i le alofa o le fale Atua, maua le malosi, maua le ola maloloina, tatou te auauna ai pea i le Atua ma Lana galuega. Faatalofa atu foi ia te outou lou Ekalesia pele, ou tamā ma ou tinā, ia le gata foi lea o uso ma tuafafine ia Keriso. Faapitoa foi se faatalofa i se ua mafai ona asiasi mai. Faatalofa atu i le suafa o Iesu, ia le Atua. Ia lena ua outou iloa lou igoa, Vailosa Matulino Tiai o Matulino ia o lou igoa valaau, iloa ai au i totonu o le aiga, totonu o le nuu, ia o Vailosa o lou igoa e talu ai i totonu o le galuega ona pepa i totonu o le aso fanau. Ia, afai ua Kenese lona mataupu e 14, Iesoto, Iesoto 14, fuaiupu e 10 e oo i le 14, ona sii lea o le tatou faitau i le fuaiupu e 26, ia e faatea i le fuaiupu e 31. Taumafai e faimalie atu le tatou lauga. O lou lauga e puupuu lava, o le a ou le vavevave ai foi, o le a ou le pisapisao, ae o le a ou taumafai ou te talatalanoa atu, atonu e umi ia ma malamalama i lenei itula afiafi. Iesoto le mataupu e 14, tatou faitau muamua la fuaiupu e 10, ia seia fagata i le fuaiupu e 14, ona toe sii lea o le tatou faitau i le fuaiupu e 26, ia seia fagata i lona toe fuaiupu i le fuaiupu e 31. Afai ua maua, tatou faitau faatasi i le fuaiupu e 10 seia oo i le fuaiupu e 14. Ia, ua faalatalata i ai Farao, ona tepa ae lea o le fanau a Isaraelu faauta o Aikupito o lo o mulimuli mai ia i latou, ona matua matatau ai lea. Ua alalaga foi le fanauga a Isaraelu ia Ieova, ua latou fai mai foi ia Mose, Ua leai ea ni tuugamau i Aikupito na e aumai ma Se a le mea na e fai ai lenei mea ia te i matou, ina ua e aumaia i matou mai Aikupito? E le o le mea ea lenei na matou fai atu ai ia te oe i Aikupito, o lo o faapea atu, Ia e tuu pea i matou, ina ia matou auauna i Aikupito, auā e lelei ona matou auauna i Aikupito, ae leaga ona matou oti i le vao. Ona tali atu ai lea o Mose i le nuu, Aua e te fefe, ia outou laulaututū ma vaai atu i le olataga mai ia Ieova, o le a faia e Ieova mo outou i le aso nei, auā o Aikupito tou te vaai atu i ai i le aso nei, tou te lē toe iloa lava i latou e faavavau. Ae faalogologo outou. Ia fuaiupu e 26 seia fagata i le 31. Ia, fetalai mai lea o Ieova iā Mose, Inā faaloaloa ia lou lima i luga o le sami, e fai atu foi le suasami i luga. Tietie i solofanua, ona faaloaloa lea e Mose o lona tootoo i luga o le sami, ona foi mai lea o le sami e ua sola ese ai Aikupito i lona faatagaiga, a ua fai foi le suasami, ua ufitia ai Kariota, maau na tietie i solofanua, o i le itu taua atoa uma a Farao, e na mulimuli atu ia te i latou i le sami, e leai se tasi e toe o i latou. Fanauga a Isaraelu, na latou savavali i le iti tai matutu i totonu o le sami, ua fai foi le suasami e maupā ia te i latou i le itu tamatau, lo latou itu tauagavale. Ua faaola e Ieova i le aso ia Isaraelu i le limu Aikupito. Ua iloa foi e Isaraelu tagata Aikupito i le matafaga ua oti. Ua iloa foi e Isaraelu le vavega na faia e Ieova ia Aikupito. Ona matatau lea o le nuu ia Ieova. Ua latou faatuatua foi ia Ieova, atoa ma lana auauna. O le fuaiupu e 13 o lo o i ai nai upu ou te fia faaaogaina e agai ai se tautalaga ia po o se tatou lauga i lenei itula afiafi e faapea, aua e te fefe, o ia te outou, aua e te fefe, a ia outou laulaututu ma vaai atu i le olataga mai ia Ieova. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei itula afiafi. O matou Tama e o le lagi, i la matou sauni matou te faalogologo i lau upu, matou valaau i lau faauuga Tama, valaau foi i le Alii i le faalogo a lau fanau ina ia talaina o matou loto ma matou taliga, ina ia o matou talia lau upu. Faamanuia oe i le amataina o lenei lauga seia oo i lona faaiuina. Tama o le viiga e foi atu ia te oe, tumau le faatauvaa o le tagata ona o Iesu. Amene ma amene. Aua e te fefe, a ia outou laulaututu ma ia outou vaavaai atu i le olataga. Amen. O le tala lea ua tatou masani ai ona tatou faitauina, e le o se lagona lelei lea ua tupu i i ia Isaraelu. Ua tupu ia Isaraelu le fememeai, o le vavao. Ua leai se faamoemoe ia Isaraelu. Amen. Ae o lea e i ai le tagata, o le tagata ua masani ma le Atua, a oo ina tutupu faafitauli, o ia e fai ma fautua. A oo ina tutupu faigata, e tu lava le tagata lea ma lona talitonu, aisea? Na leaga o le tagata ua malamalama i le Atua. Amen. A oo ina tutupu faigata ma faafitauli o tatou olaga, e i ai le taimi e oo mai ia te i tatou, mo le leai o se faamoemoe. O Isaraelu e i ai se tulaga e sili ona faigata, ua tatou malamalama i le tala lea. Amen. E mafai ona faaupuina se manatu faapea, o le taua o lou faalagolago ia Ieova. Ia le Atua. O le taua o lou faalagolago ia Ieova, lou faalagolago i le Atua, lou faalagolago i le tatou Alii o Iesu Keriso, o Lona Suafa o lo o i ai le faamalologa, o lo o i ai le paia ma le mamalu, o tatou faalagolago i le Agaga o le Atua, o ia te Ia le faauuga. Tatou te talo ai i le aso ma le aso, ina ia aumai ia te i tatou Lana faauuga mana. Fai mai le tatou mataupu i lenei itula afiafi, se o le taua o lou faalagolago i le Atua. Pei lava ona ou fai atu, o le tulaga lea ua i ai Isaraelu i i, e le o se tulaga faigofie, tuu i ai lou tagata. Pe afai o oe lea ua i ai i i, i le mea lea ua i ai ia Isaraelu. Na leaga na i ai i o i le nofoaga sa nonofo ai, e ui lava ina pologa, ae sa filemu. Sa pologa ai, ae sa aai. Na manaia mea e momoe ai, manaia mea aai aai ai. O lagona ia e oo ia te i tatou i le tele o taimi ma le tele o aso. Ae i ai se nofoaga e te pologa ai, pe te pologa a la e te aai lelei, manaia e leai se mea o i ai. Pe te pologa mai le taeao e oo i le po, a e maua le moega e te moe ai, lelei, e leai se mea o i ai. O la e maua le mea ou te ai ai, maua le mea ou te moe ai, viia le Atua, o le ai se isi mea e te popole ai. Tala na tatou faitauina, fai mai ina ua tuua e Farao ia Isaraelu e o. Na o ese Isaraelu, ae o ese ma le loto o la e le o malie. O i le taaiga. Amen. Ae aua ne i galo ia te oe o fuafuaga a le Atua lea ua i ai i Isaraelu i le taimi lea. Fai mai le tatou mataupu o le taua o lou faalagolago i le Atua. Sa ou taumafai e, e po o le a le uiga o le upu lea o le faalagolago i se uiga faigofie, ina ia faigofie ai ona e malamalama. Manatua tama ma le tinā, a oo ina taoto ma faalagolago se tamaitiiti i lou fatafata, te iloa e lagona e le tamaitiiti na le mafanafana. O la e iloa o lou tinā lea, o lou tamā lea, na leaga ua masani ona taoto i le fatafata, ua masani ona faalagolago i le fatafata ma le tauau. E pei la o lagona ia e uiga ai le upu o le faatuatua, ua e trust ina se tagata. Aisea? Na leaga o lea e te faalagolago i ai, o le tagata lea ua ave i ai lou 100% e te faatuatuaina ma e talitonuina. O le taua o lou faalagolago iā Ieova. Aisea? Na leaga ua e masani i le Atua, ua e talitonu i le Atua, e le o lou iloa i lou mafaufau. Na leaga e mafai ona e iloa i lou mafaufau, iloa i lou poto, a oo ina faamatala mai Ieova i au upu manaia. E i ai se mea ou te le malamalama ai, a o le fesili, ua malamalama i ai lou loto? Leai. Leai la, e le o se faalagolago le mea lena. Amen. E mafai ona e sau faamatala mai uma ia au le Tusi Paia, a o le fesili, ua iloa i lou loto, e le o se faalagolago. E mafai ona e faamatala mai ia te au Ieova, o ai Ieova, o ai le Atua, o ai Iesu, o ai le Agaga Paia, a o le fesili, ua talitonu i ai lou loto? Leai, e le o se faalagolago. O le faalagolago o le talitonu i lou loto. Amen. Ua tamau i Keriso lou loto 100%. Viia le Atua. O le mea muamua, o le taua o lou faalagolago iā Ieova, e te maua ai le filemu. Praise the Lord. E te maua ai le filemu. E le e le o ituaiga filemu foi la e le e alu atu ai tagata la e te nofonofo leai ma sau tala e faia. A, a e savali mai o ou tauau ua i lalo ma ou vae pei o se pei o savali a le penguin foi la ele. A, leai e le o le filemu lena. O vai se aka faapena. Ona fai lea o tatou tala, ese le filemu o si tama lale. A, ese le filemu o si la teine. Ese le filemu o le la talavou. A nofo mai e le iloa tautala, a ka le tautala atu ai e le tautala mai. Leai e le o le filemu lena. A, na leaga e ituaiga filemu na, a oo lava i le taimi e gaoioi ai, a oo lava i le taimi e ita ai, ae, o le matuai matautia. A, a o lea ou te fia talanoa ia te oe, o le filemu moni, o le filemu mai ia Ieova. A, praise the Lord. Filemu mai ia Ieova. Fai mai le, le faitau muamua, o upu na fai e aua e te fefe, a, aua e te popole, aua e te mata'u. Ia le Atua, na leaga o lagona ia e aumaia e Satani i o tatou loto pe a oo i le taimi e tutupu ai faafitauli, leai se filemu. A, leai se filemu. E le o le filemu foi la ele tatou te maua i le taimi e tele ai mea. A, tele loa au tupe, ua e nofonofo o filemu. Leai, e le o le filemu lena o lea ou te fia talanoa ai i le afiafi lenei. E le o le lelei o mea i taimi uma, saogalemu mea uma i totonu o le aiga, saogalemu mea uma i totonu o le galuega, leai se faaletonu, leai e le o le filemu lena lea ou te fia talanoa ai i lenei afiafi. A o lea ou te fia talanoa ia te oe i le filemu e mai ia Ieova. Na leaga a maua i tatou le filemu o le Atua, tatou te nonofo filemu, o le a le tele o faafitauli e oo mai, e te le maluelue. Aua e a le isi tagata e manaia lava lona filemu i le tele o taimi. A, na leaga e i ai taimi e le lelei ai mea uma. Ua tatou masani i le olaga lea tatou te ola ai. O le taimi o le tele o mea, o le taimi ua leai se mea. O le taimi o le mauoa ma le taimi o le mativa. Amen. O le taimi ua fai lelei oe e tagata, o le taimi ua fai upu atu tagata ia te oe. O le taimi ua tusitusilima atu tagata ia te oe, ma o ese mamao, o le taimi ua atu tagata ma opo oe i le tele o taimi. E le o taimi uma e lelei, ae o taimi ia tatou te manaomia ai le filemu mai le Atua. Manaia le manatu sa i le mauoa. Fai mai le mauoa i lona loto, lou agaga e, nofo filemu laia lea ma ai. Ua ia te oe mea e tele. Fetalai ai le Atua, oe na le vale. Ua vaai ai. Na leaga e le o ia te ia le filemu mai ia Ieova, o lona lava filemu aisea, ona o le tele o mea o lo o i le tino, tele mea o lo o i le pau, lelei mea uma. Fai mai a ia, lou agaga e, nofo filemu laia, o le a le mea e te popole ai, o lo o ia te oe mea e ai, o lo o ia te oe mea e inu, nofo laia, malolo. Mai le Atua oe na le vale, a amia ea lou ola nanei, o ai e fai ma ai nā mea. E taua lou faalagolago iā Ieova tatou te maua ai le toafilemu. 7 tausaga talu ona nofo pologa Isaraelu iā Mitiana. 7 tausaga. A ona sii taua Isaraelu e faiaina iā Mitiana. A oo ina o Isaraelu e totō latou mea i le fanua e omai Mitiana ma ave. E oo lava i manu e ave ua leai se mea, fai upu a le Tusi Paia, fai mai ua nofo pologa Mitiana i tausaga e 7. Ua o ese ma latou ao eleele, fai mai ua o tola ua apisolo. 7 tausaga na faapologaina ai e le Atua Isaraelu ai lima o Mitiana. Ae na i ai le tasi aso fai mai sa lulu saito ai le tagata igoa ia Kiteona. Sa faaali ai e le Atua ia te ia, oe lena le toa malosi. Tulai ia, ou te le aveaina Isaraelu ai lama o Mitiana. Sa le talitonu ai le tagata lea o Kiteona, fai mai Kiteona, ou te laveaina Isaraelu i se a? Faauta o lou aiga, o se aiga e sili ona faatauvaa i totonu i Manase. O isi ia taimi o tatou faafitauli, a o le taimi e valaau ai oe e le Atua, e oso se mea falaele, se o ai a? Ua na o au lava o se tagata faatauvaa. Faauta o lou aiga e sili ona faatauvaa i totonu o le Ekalesia. O lou aiga e faifai upu i ai tagata i totonu o le Ekalesia. O ai au? Lagona ia sa ia Kiteona. Na fetalai ai le Atua fai mai Kiteona, o lou aiga e aupito sili ona faatauvaa i Manase. O au foi o se tagata e sili ona faatauvaa i le aiga o lou tamā. Amen. Ae na tulai le Atua ma laveaina a Isaraelu ai lima o Mitiana. Fai mai sa nofo filemu le tagata lea o Kiteona. Fai mai le Atua ia Kiteona, Kiteona, nofo filemu. Amen. Aua e te mata'u, e te le oti. Vaai ai, te iloa e maua le filemu o le Atua, se pe oo mai le oti, oo mai faigata, tatou te nofo mafanafana. Praise the Lord. Isaraelu. Tulaga lea ua i ai Isaraelu i tulaga faigata. Ona o lea ua omai Aikupito, o lea ua omai ma le itu taua sili ona malosi. Ua filifilia e Farao tagata totoa, tagata ua masani i le taua e omai ia Isaraelu. O Isaraelu i le taimi lea, e leai ma ni tagata tau. Ai o le mea lea na fefefe ai Isaraelu. Na laga ua masani i o i Aikupito, Aikupito o se itu taua e sili ona malosi a o i le taua e malo. A lea ua toe omai, a o latou e le o sauni i se taua. O fafine, o tamaiti, o mea uma, e le o i ai se isi o tapena i lea taimi. Amen. lea ua vavao ai Isaraelu, ua iloa e Mose, se ua manaomia e Isaraelu se filemu moni mai ia Ieova. Filemu i taimi o faigata, filemu i taimi o faafitauli, na leaga e i ai le taimi e tatou te pepese ai ma tatou faapea ane, o au o le tagata malosi, o au o le tagata ua valaauina, ae a oo mai le valaau a le Atua, ua leai lava se mea. A, e oo mai loa faafitauli, o fea o i ai le faatuatua, fea o i ai le sisii o lima i le falesa, fea o i ai le alaga i le tele o taimi e lagona le leo i le tele o taimi i totonu o le falesa, ae a oo faafitauli ua vaivai, fea o i ai? Tala ia Kitiona na fai i le Atua. Mai Kitiona, mai le Atua ia Kitiona, Kitiona, ou te ia te oe. Ae fai mai ia, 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 e mai le tali na tali ai Kitiona i le Atua, Le Atua, le Alii e, afai sa e ia te i matou, o le a le mea sa matou nofo pologa ai le 7 tausaga? A, na leaga e tatou te nofo ma tuuaia le Atua i o tatou faafitauli. Amen. A oo mai le faigata ia te tatou, ona tatou nofo lea ma tuuai le Atua. Mai Kitiona, o fea o i ai le Atua fai vavega sa talanoa i ai o matou tama, sa fai mai ia te i matou, o le Atua sa laveaina outou i totonu o Aikupito, sa fai vavega. Fai mai le Kitiona i le Atua, o fea o i ai le Atua fai vavega, lea sa talanoa i ai o matou tama i le tele o aso? Sa faalogo i ai o matou taliga, a lea ua matou tigaina, a lea ua e fai mai, ua ia te i matou Ieova. Amen. Filemu sa maua e Isaraelu ina ua tu le toa ma ia alaga. Na manaomia e Saulo ma Isaraelu se filemu mai le Atua. Ae na tulai le tagata e sili ona faatauvaa, le tagata sa vaai maualalo i ai le nuu, lea ma faaeaina ma maua le filemu i totonu o Isaraelu. Le aiga o le Atua, tatou te maua le filemu moni i le Atua i lo tatou anaana i Lana Afioga Paia. Tatou te maua i i a tatou toaga e faitau Lana upu ma tatou anaana i ai, o i e tatou te maua mai ai Lona filemu moni. Amen. O le mea lona lua, e le gata e tatou te maua ai le filemu, ae tatou te maua ai le ola mautinoa. Praise the Lord. O le taua o lou faalagolago iā Ieova e le gata e te maua le filemu mai iā Ieova, ae te maua ai le mautinoa. Faitau i ai le isi upu nai fai mai, Laulau-tutū ia ma vaai atu i le olataga mai iā Ieova, o le a faia e outou mo le aso nei. E fai upu ia, ae la e le oo i le taimi e tupu ai. Praise the Lord. O lea e fai upu ia, o lea e faalogo i ai taliga o Isaraelu, ae le i oo i le taimi e tupu ai. O le fesili, e tupu pe leai? Mea lea e taua ia te i tatou, mo le ola mautinoa. Praise God. Ua mautinoa e Mose aisea? Na leaga o le tagata e faalagolago i le Atua, o le a faia e le Atua se olataga mo Isaraelu. Na leaga ua leai se faamoemoe o Isaraelu, a o i le sami ua malelemo, ua e leai se isi e iloa a au, a toe foi i o Aikupito o lo o sau, o le sau a Aikupito, matua leai lava se alofa. Amen. O le sau lea e sau ai Aikupito e le o sau i se alofa, ua sau i le toasa e faaumatia tagata uma, pe toe omai a lea tootuli atu Isaraelu, e le toe maluelue ai le mafaufau o Farao ma Aikupito, a omai ia faaumatia loa. Amen. E taua ia o le mautinoa. Na leaga o le mautinoa e mamao ai lou vaai. Ah. Amen. O lou mautinoa e mamao ai lou vaai i le mea lea e te faamoemoe i ai. Ia le Atua. A alu le tamaitiiti i le aoga fesili ai, o le a lona faamoemoe? O le a mea lea na alu i le aoga? Tele tali e aumai e fanau i matua e fia alu i fea, e fia alu i fea, ae o le fesili e faataunuuina. Ae a oo ina mamao le vaai a le tamaitiiti, e na te mautinoa lona faamoemoe. Lea foi sa tatou faalogo i ai i le taeao. Amen. Pei a o i tatou o lo tatou nofo ma galulue i nei, a le mamao lou vaai e ala i lou mautinoa, e ta e te le maua le faamoemoe. Leaga e i ai le upu na e tau mai le fuaiupu na fai mai o le olataga. A, leaga o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe, o lou faamoemoe, o lou olataga. A leai se faamoemoe, le aiga e te le maua. A leai se mautinoa, e te le maua le faamoemoe. Na laga e lata mai lou vaai. A, e lata mai lou vaai. A ia te oe le mautinoa mai le Atua, e mamao lou vaai e te iloa. Masani foi ona tatalo ina ia talaina o tatou mata, talaina o tatou loto, aisea? Na ia mamao lou vaai faaleagaga. Ia e iloa Satani ma ana faiga poto. A. O le manatu mulimuli, e le gata e te ola mautinoa ai, ae te vaai ai le mamalu o le Atua. Amen. O lou ola faalagolago i le Atua e te filemu ai, lua, e te mautinoa, te ola mautinoa. Ma le mea mulimuli, e te vaaia ai vavega o le Atua. Fai mai le fuaiupu e 31, ona iloa lea e Isaraelu o vavega na faia e le Atua ia te i latou. Sa lilo i manatu o Isaraelu se tulaga faapea o le a tupu. Amen. Ae faafetai i le Atua na faavaai ai mata o Isaraelu. Amuia oe sa e faapea e vaai i se vavega na faia e le Atua i lou olaga. Tele foi tagata ua molimau i le gataitonu o aiga, ua tele mea ua faia e le Atua, mea lelei ua faia e le Atua i totonu o aiga. Viia le Atua. Te iloa ai so o se taimi lava e fai e le Atua se mea lelei ia te au, ou te fai atu i le Atua, afai e galo ia te au, Tama, aua, aua lava ne i galo ia te au. Lea mea lelei, lea vavega ua e faia ia te au i le aso nei, Tama e, aua, aua, aua lava ne i galo i lou loto. Ia avea lena mea lelei, lena vavega e fai ma faamalosiaga i lou loto i taimi ou te vaivai ai. Amen. Leaga e masani ona tatou faalogo i le toatele o le tatou Ekalesia, molimau i mea lelei na faia e le Atua. Molimau i mea lelei na faia e le Atua, o le faamalologa, o mea uma, o vavega. Ae aua ne i galo ia te oe, o na mea uma e faamalosia ai lou loto. Amuia oe pe afai ua faia e le Atua se mea lelei ma se vavega ia te oe i totonu o lou aiga. Ae aua ne i galo, ia tau na mea i lou loto e avea ma faamalosiaga ia te oe i le taimi e te vaivai ai. Lua ni eseteni sa tupu ia te au i le matou galuega. Ia te au ia o na eseteni sa le tatau ona ou ola ai. Ona o le galuega lea matou te faia, o se galuega faigata. A oo lava ina lavea, e lavea ai le oti. Amen. Aua a matou o e demo se galuega, o masini tetele i totonu o fale, e i ai ma mea o boiler, o uamea mamafa. A matou o la e matou fika ai lea pe a ma le 500 le mamafa o le uamea ma le pauga la matou o e aveese mai totonu o le fale, ae aumai si tamai faitotoa lava. Amen. Ona matou nofo lea ma fika po o le a le aumai e aumai ai i le faitotoa. Ae o lena aumai e, a oo ina pau i se tagata, e pau ai i le malepelepe o le matua momi lava. Faafetai i le Atua ona sa e tupu salaga ia te au, o le pusa la o le pusa uamea. Nofo ai ma tipi la le pito i lalo. O lou la manatu, e tu. A o lea la ou te tu i le isi pito. O lou lava manatu ia a uma loa ona tipiina, tu loa, ae ua te i lava i le pau mai o le mea lea ma ufi ai au. A na ou oso ese, e motu lua. Ae na ou toe mimigi lava i lalo ma ou toe oso i totonu, oso mai loa le mea lea faapulou. E faapulou la, ua faalogo atu ua gau lou tauau ua le mafai se mea ona o si tamai pea ma le futu lona maualuga, a o lea ua sau ma faapulou ai au i le... Ana o au le tagata foi lea ua fai lou malosi ou te oso ese, o le mea moni lava, o le matuai ou motulua ona e 50 pauga le mamafa. E le mafai ona ou tetee, ae sa ou taumafai e tetee, ae ou te le mafai e tetee leaga ia o au ia na o le 175 pauga. Ia vaai ai ma le 500 pauga. Ae na faafetai i le Atua e ui lava ina leaga le tauau, ae sa sefe mai lou ola i le Atua i lena galuega. Amen. E faigata tele. Ae o na mea a oo ina ou vaivai ai ma ou toe manatunatu, ou te faafetai i le Atua ona ua toe ia aumaia le ola ia te au. Ia le Atua. E taua lo tatou vaai i vavega. Na leaga e le tuulafoaiina oe e le Atua. Amen. A oo i le taimi e oo mai ai le oti ia te i tatou ma oo mai ai le faafitauli ia te i tatou, o i taimi ia e galue mai ai le Atua ma faia se vavega ia te oe. Faafetai ia i le Atua ona o lona laveaiina o Isaraelu. Leai se autau o tapena mai ai e mafai ona tetee ia Aikupito ma lona malosi. Leai se poto ma se atamai e mafai ona aau i le sami lea o le talaaga, e leai se isi e mafai ona aau. Po o le a lava le tagata poto ma lona malosi, e le e oti e le i oo i le isi itu. Tafe o le sami ulaula ia ma Aikupito i le isi itu, ua nofo Isaraelu, ua leai se faamoemoe. Ae ua galue mai le Atua ma faia lea vavega tele na vaai ai mata o Isaraelu, na faia e le Atua mo i latou. Fai mai le tatou lauga i lenei itula afiafi, o le taua o lou faalagolago ia Ieova. Muamua, e te maua ai le filemu, filemu moni, filemu mai le Atua, filemu e le maluelue ai lou ola auauna, o a faigata, o a faafitauli, e pisia le lalolagi ia ma i latou uma, ae te nofo filemu lava oe. Aisea? Na leaga ua e masani i le Atua. Ma le mea lona lua, e te ola mautinoa. A o tiga le loto o lenei tinā o Hana, e le i mafaia e se isi ona tali lona manaoga. Ae o le loto o Hana e manao e talia nei lona manaoga. Atonu na sue i fomai e le i mafai. Atonu na alu i lona tinā e le i mafai. Na alu i lona tinā e le i i ai se tali. Na toe foi Hana i lona fale, na ia nofo ma lona mautinoa o le a tali le Atua i lona manaoga. Amen. E i ai le taimi e faapea ai i tatou, e te alu i lou tamā leai, e te alu i lou tinā leai, e te sau i le tamā faaleagaga e leai, ua leai se tali, a o le taimi taua lea e te alu ai oe i lou afeafe. Oe le tagata o lo ola mautinoa, e te mautinoa o le a tali le Atua i lou manaoga. Tala na tatou iloa, na foaina e le Atua le manaoga sa ia Hana, sa tali ma le fiafia. Aisea? Na mautinoa e Hana. Mea lea na fai mai ai Hana, ua o le tagata fai mai ua o lona loto ua momoli atu i le Atua. Aisea? Ona o lona mautinoa. So o se tagata e ola mautinoa, e momoli lona loto i le Atua so o se taimi. Aisea? Na leaga e manaomia le tali. Amen. Faapea foi ia te au ia, a oo mai le taimi o te le mafai ai se mea o se manaoga a le Atua, o le mea lea, o le mea lea, o le mea lea. Alu i le Malo, leai se tali. Ae o lea ola mautinoa, ou te alu i lou fale ma ou tatalo, le Atua, ua oe o lou faamoemoe. Leai se isi tagata ua ou mautinoa le Atua e te tali i lou manaoga, a le o nei o taeao, a le o lea tausaga, o le la tausaga, e te tali e tusa ma lou manaoga. Praise the Lord. Talo i le Atua mo ni vavega e tutupu i o tatou olaga auauna i le Atua. Na leaga o le vavega e tupu ai faamalosiaga i o tatou olaga. Tele ni mea lelei ua faia e le Atua ia te au ma totonu o lou aiga, a o ia mea e le mafai ona ou tufaina i fafo, e tauina i lou loto, e avea ma faamalosiaga i taimi ou te vaivai ai. Mai le upu Aposetolo Paulo, a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Le aiga e o Isaraelu, se taua lo tatou ola faalagolago i le Atua. Aua tatou te faalagolago i lo tatou poto, faalagolago i lo tatou malosi ma lo tatou iloa, na leaga e i ai le taimi e gata ai. Ae e faalagolago i le Atua e avatu ia te oe le filemu moni. Filemu i taimi o faigata, filemu i taimi o faafitauli, ma filemu i taimi faapea ane ai ua leai sou faamoemoe. E tupu ia te oe le mautinoa o lena mautinoa, tupu ai le faatuatua. Na laga a leai se mautinoa e tupu le masalosalo, o le masalosalo o le fili o le faatuatua. A leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. Tatou te vaai ai lea, ona tatou vaai ai lea o vavega o le Atua, tonu o aiga ma le tonu o tatou ekalesia. Viia oe le Atua i lenei itula afiafi. Faafetai le Atua ona o lau upu. Na atu i galuega mana lou Agaga Paia, faamatala loto ma faamatala auiliili o matou loto, ona folafolaina. Faamanuia oe le Atua i lenei itula afiafi, ona o Iesu a matou ole ma matou valaau atu.